Gwerzhañ un dra bennak met o vevañ e Pariz neuze, breton breton Pariz e oa ha paotr a vil-vicher. Labouret en deus ya ur bern micherioù disheñvel en deus graet, petra gwriader, porfier ha soner. Hennezh oa gant e bombard pe binioù en holl gouelioù aze deus Bretoned Pariz e pardon Montfort-en-Amaury ez eus fotoioù anezhañ kazi bep bloaz. Hag aze just war eo ur foto anezhañ gant e vombard neuze pardon Dan de Bretagne, pardon Montfort-en-Amaury, etre ar bloavezhioù 90 ha 90. Hag e Théo Lefebvre ne zispleg neuze barzh L'avenir du Morbihan penaos le docteur Léon Azoulay a fait répéter par le phonographe des airs de chansons de tous les pays qu'il avait enregistrés pour la Société d'anthéologie. Fazi oa pennad. Nous avons entendu en particulier des chansons bretonnes qu'avaient chantées devant lui deux Morbihanais, Pierre Laurent et Mathurin Pocard. Setu aze oan sur e oa deus ur Mathurin Pocard, c'est-à-dire komprenet trugarez da Roland Becker, trugarez dezhañ, penaos e oa Jean Mathurin Pocard, paotr deus, deus an Ardewen. Hag penaos aze oan sur deus, deus daou anv ouzhpenn, Pierre Laurent, Mathurin Pocard, hag penaos klotañ a rae ouzhpenn gant an oad meneget gant Léon Azoulay hag all. Setu aze oan kontant bras pa 'm eus pa 'm boa kavet ar pennad-se peger em boa titour resis. Hag deomp da selaou un tammig deus ar pezh a oa bet kanet gant Mathurin Pocard. Emen e kaven mui ur pasajer. Hag ar pezh zo, ar pezh zo, zo brav eo ar ganaouenn-se oa bet selaouet nebeut bloavezhioù zo dija gant Georges Belz hag en oa krog kroget neuze Georges Bell da ganañ adarre ar ganaouenn-se war leurennoù bro Bro-Wened neuze hag diwar penaos an doare da ganañ gant Georges Belz e oa bet goude-se kanet ivez gant Yann-Fañch Kemener. Tammig buanoc'h marteze. Setu kazi ar memes rochoù un nebeud traoù traoùigoù a cheñch, n'eo ket Job met Julian pe traoù a seurt-se met da tamm normal 'ba 'ba ran ran dre gomz neuze. Hag ar pezh oa me oa kontant da gavout se enrolladenn Yann-Fañch Kemener peogwir diskouez a ra penaos enrolladennoù kozh 'vel un enrolladenn deus ar bloavezh 90 a c'hell servijout evit krouidigezh a-vremañ. Ha setu perak ivez eo ken talvoudus ar pezh vez graet gant Dastum, peger e c'hell neuze kanerien, kanerezed pe muzisianed, muzisianezed neuze yaouank pe koshoc'h evel-just, implijout danvez kozh evit krouiñ traoù nevez. Hag un tammig ar pezh a esperan gant va zamm labour neuze eo reiñ danvez nevez evit krouiñ danvez nevez. Setu un all a zo bet diaes da gavout e identelezh neuze, Jeanne Le Gouil.